Hai, assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Konita Aziza. Nah, di video terbaru kali ini aku bakal unboxing dan review keyboard wireless gitu dari Keychron K3. Nah, setelah video kemarin yang kita bahas mouse, Magic Mouse itu yang dari Apple, gak afdol dong kalau misalnya dia nggak ada pasangannya, yaitu keyboardnya. Nah, terus kesan pertamanya keren, tipis dan premium banget sih ini keyboard. Semoga ini mencerahkan buat kalian yang ingin mau beli Keychron K3 ya. Meskipun dia rilisnya udah cukup lama, tapi dia tetap masih worth it banget menurut aku. Buat kalian yang pengen nyobain, langsung aja nanti aku kasih link produknya di description box. Selamat nonton sampai akhir ya. Enjoy. Bakal bahas keyboard dari Keychron K3. Nah, ini bisa dipakai ke laptop, HP, dan juga iPad loh. Kalian tinggal konekin aja Bluetoothnya dan dia langsung tersambung. Kemudian dalam satu box kalian akan mendapatkan satu unit keyboard, buku panduan, kartu garansi, keycaps puller, switch puller, USB Type-C. Nah, itu mengklaim dirinya ultra slim wireless mechanical keyboard, dan kalian harus lihat ini bener-bener slim dan ketebalannya hanya 17 sampai 22 mm aja. Nah, ini support untuk Windows dan Mac ya. Jadi kalian gak perlu khawatir, tinggal di switch aja di tombol yang ini. Nah, ini tuh ada keycaps tambahan nih juga yang mudah untuk diganti buat menyesuaikan ke pengguna Windows. Kemudian bisa di-adjust tingginya juga nih 6 sampai 9 derajat buat menyesuaikan penggunanya biar lebih nyaman. Keyboard ini punya dua versi. Ada yang white backlight dan RGB backlight. Nah, kalau yang ini aku pakai yang RGB biar makin keren aja sih pas dipakai. Apalagi kalau dipakainya pas malam gitu ya, lampunya udah remang-remang. Nah, terus cara ganti lampunya itu gampang banget. Tinggal tekan Fn plus panah, terus gambar lampu yang di atas ini. Nah, nanti ada beberapa mode juga. Terus kayak gini nih, bisa diganti-ganti kan. Pokoknya keren deh, sesuai keinginan kalian mau yang kayak gimana. Moodnya lagi happy, berarti dia pengen yang jedut-jedut, boleh. Nah, ini mau typing test dulu ya. Enjoy. Nah, pemakaian keyboard ini udah sekitar 3 bulanan ya aku tuh pakainya. Yang dirasain selama pakai, ngetiknya jadi nyaman karena nggak perlu khawatir lagi sama keyboard Mac kalau misalnya terlalu tekan. Jadi kalau pakai keyboard ini anti banting deh, tenang aja, pokoknya nggak perlu khawatir.